sizlerin kurmet hoşumetlerinizle ona bugünkü kuvanışına seni kutlan al niyetli bozağımızdan yeni kutlan güzel kızların duracağız toyun kuyam olup gözümden körü kutlan bugünkü Mayranbek dostun kuvanışına seni kalıp at derdenin Kazakistan'dan geri kutlan dostların canı iki ortağa yani Kazakistan'dan gelgen dostların dedi Talgat, Jadibek, Zulkarnay, Kuralbek dedi sonra Jırık'tan gelgen dostları Talgat, Raya, Ümmet, Mağriba, Yeralı, Gülmira, Didar, Gülzira, Artıkbay, Janar dedi Bahtbek, Sanımgül, Halim, Leyla, Birdukul, Ela, Avizkan, Aygül, Mahmut, Biruza, Sevlet, Jumabay, Gülcanat, Aygül, Kali, Jamila, Serin, Aytgül, Hüseyin, Zahiba, Mırza, Ali, Nurmi, Mırza, Liza, Akmal, İgona dedi, Yerubay, Jazira attı, Jalpı dostlar da ortaya çağırmamız. Kert çıkkanı var. Aleyküm, Rahman Kulak. Kaba'a tabi etken Muhammed'de huzuruna bas edim Allah'a alak. Bayrambek, mau toylar kutlu olsun kakalasa. Одан кейін екі жыл өткізіп кесіп тойға келейік. Сол кезде осы жерде тұрып, баланың үстінде тойына жақсы тілек айтайық сол кезде. Шыққаны, шыққаны тау болсын, жеген жүзім болсын, әжуасы мың болсын деп. Нұрлардан, нұрлар бар, айдан да өзге, күннен де өзге. Бұл нұрлар бар, айдан да өзге, күннен де өзге. Бұл бақыт көрінбейді құрғыр көзге. Бақытты басында бақыт басында бар кезде түсінбестен бастан тайған кезде дейді ғой анау қадірін білерміз деп мына осы жақсы бақытсың осы жақсы класбасың осы ағайын жұрттарың бар мына Гауһарға рахмет ұшқанда қанат болып ана жатқанда жастық болған рахмет той тойғаласа берсін бәріңізге рахмет біздер Захонаға дейміз ағайындар мына Захонаға мәкеңді досым деп ұлықтайсыз кір келтіріп артына сөз жуытпайсыз сіз Қазақстанда біз Өзбекстанда тұрсақта арадағы сіз өзіңді суытпайсыз сәке өлең айтпастан бұл бір жүріп деп аң сөзі айтатын сөз ұмытпайсыз деп қоямыз талғата мақсат деген ініміз сәлем айтып еді сәлемімді жеткен деп сол аманатты айтайын мақсат деген ініміз сәлем айтып бар деді сәлемін қабыл алыңыз айтатын тілек бар ма айтыңыз ассалаумағалейкум досжығауым мына баршамыздың бүгін мына қызымыз ойғалдың бірінші тойы ғой осы қызымыз бақытты болсын мына өсіріп жатқан ата анасының балалары перзенті болсын келесі жылда жалғастыра берсін бауыржан келесі жылға жалғасқан тойларыңызда одан да үлкен болып келіп ақтау ақтау басымызды басып кетіп дендеріңіз сау болсын тойға келген әрбір шараққа әрбір семьяға әрбір жанұяға бақыт тілеймін Ben de bir gün falan. Ömürde kadar yastık mısa veririm.
Bu şov müzikada koyular. Bu nece diye aksakalımızdan bir patasına bile. Bir misal.